preparando muy, muy detenidamente, porque es un caballo muy tranquilo que está esperando, y le voy a mostrar el ponchito blanco, señores, como una elegancia para el cielo, bajo la sombra de los ocaritos. Ahí está, y se levanta el challenger, recabo oriental, es Matías Cachero, señor, trabajando con el ponchito, lo invita a jinetear, ahí está, y hay campana, y era para Matías Cachero, payador. Adelante, Sergio Blanco. El golpe de la bronceada, y ese tiempo, compañero, sagrado, que ha marcado para este criollo bastero. De fondo estamos con Diego Vidal, vamos a ver qué es lo que pasa. Allí está, Diego enganchó un picazo y lo apuró allí nomás. Linda salida del potro que lo cargó un poquito al costado y no pudo más. Y era el jinete Diego Vidal, payador. Vamos a ver qué es lo que pasa. Allí está el paisano, ajá, bien decidido, che, lo va a salir a torear con el ponchito rojo allí nomás. Allí lo va a buscar Camorra, vamos a ver qué es lo que pasa allí. Bien paradito, reservado, y lo aprovechó y lo enganchó. Qué linda salida, che, aprovechemelo, paisano. Qué lindo trabajo, mirá, se la pasa con lujo. El ponchito arriba, ahora no lo pingo, no me lo presten mucho. Qué lindo trabajo, campana, campana, campana para el jinete Facundo Díaz, payador. Sabe, estaba mirando, y pa' aquel que algo entienda, salió de cabeza arriba y lo atajó con la rienda. Estamos con las miradas muy atentas por allí. Echó mano a la rienda, lo va a pedir en cualquier momento. Nos hizo señal el capataz de campo, por ahí se va a ir en cualquier momento. Allí está, se las va a prender, se las va a prender, se las va a prender, y bien paradito el oscuro. Ojalá pueda sacarla bien grande. Por allí un compañero le va a dar un empujoncito de atrás para que salga de punta y para adelante el oscuro que le cayó en suerte. Y vamos, y vamos, enganchó, enganchó. Qué linda salida, de punta para adelante, como les decía. Ahora sí se entraron a conversar. Es lindo trabajo el paisano. Unos cabezazos, se entraron a levantar arriba, el ponchito arriba. Y campana, campana para el jinete Nahuel Cuevas. Tato Pierre, señores, ahí lo tenemos, viejo jinete que le clava y lo hace acá. Ahí está, y lo levanta en el poncho. Bien, Ramoncito, échele, que no se apague la jerga, que no se apague la llama del fogón. Ahí está el Ramoncito Alonso, que cumple su vuelta, patador, el hombre de Playa Pascual. Se va el Tadeo Argüello, vamos a ver qué es lo que pasa, che. El enriende es libre, no decía el capataz de campo. Ahora sí, enganchó, enganchó, colorado, que entendió lo que pasaba. Qué linda salida, che, bien sentado el paisano. Noche, el ponchito arriba, lo va como campeando. Qué lindo trabajo el poncho arriba, lo sigue trabajando y tiene campana, campana. Qué lindo trabajo, iba sentado como recorriendo el campo, y era el jinete Tadeo Argüello con medio agazapadón, como para tirarlo a los patos, se va en cualquier momento. Nahuel, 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 enganchó un rosillo que salió, salió, salió para el campo. Medio se despatarró un poquito a la vuelta el palo por allí. Lo campea el muchacho por allí y se le da la rienda. Lo trata de arrancarle, lo hace rendir a fuerza de rodaja. Y campana, campana para el jinete Nahuel Díaz, pasador. Carmelo Petrulio, vamos allí. Las miradas atentas al palo del medio. Se va y se va, se va y se va, se va y se va. Lo pilló, lo pilló. Y enganchó, enganchó. Un gancheado portachonche. Qué linda salida. Ábrale los pingos. Bien sentado el paisano, se las pasa con lujo, un ponchito arriba, es lindo el trabajo el paisano, que si no se los apaga el candil. Y campana, campana, campana para Carmelo Petrullo, es usted pasador. Bastero este paisano de buenas condiciones, que sobre el potro digo, él se ha de jugar. Le canto a Petrullo esta tarde en Quillú, lo saludo, hermano, de la guitarra al sonar. Nos vamos entonces con el hombre del cerro allí, allí está el chofer, el jinete, ahí se larga el jinete, entre el jinete y cantones le demuestra el rebenque, el ponchito así por delante, qué lindo el gateado. Se levanta en el aire Luisito Martínez, le saca los corcovos, se queda un poquito, se queda un poquito, y hay campana, campana. Adelante, pateadorera Luis Martínez. Salió, salió, salió Rodríguez, salió Rodríguez en un tostado, se despertó Santa Rosa, se las empezó a poner de hachazo, che, es lindo el trabajo del paisano, se le va un poquito, se le apaga un poquito el candil, qué lindo el trabajo, y campana para el jinete Rodrigo Rodríguez. Qué lástima, che.
Gracias, gracias, gracias. No, vámonos, vamos. Bien decidido el paisano. Se las colocó. Ábrale los pingos. Lindo el trabajo el paisano. Qué lástima. Por allí donde Perpetito lo sigue trabajando el paisano. Hachazo limpio. Es lindo el trabajo. Echó mano al sombrero y va a cumplir la campana. Y tiene campana. El jinete Cristiana Costa Pasador. El hijo del Pancho Hernández. Vamos a ver. Allí está. El Morito, ojalá pueda sacar la grande. Ojalá pueda sacar la grande, Franco. Allí está, ahí se las prendió. De alma y vida, qué linda salida. Háblale los pingos nomás, es lindo el trabajo. El paisano se las pasa con lujo, el ponchito arriba. Mirá, qué lindo trabajo. Es lindo el trabajo y campana, campana para el jinete Franco Hernández, payador. Le tiraba con los fierros, con ganas y con lujo. Lo cerebé a este jinete que no usaba tapujo, igual que el tiempo de antes. Voy a decir en el gasto, claro que se lució, jineteando sobre el basto. Para el viejo, como decíamos, hoy el viejo reconocido jinete, el Pancho Hernández. Aplaudan a rabiar allí con su chiquito por delante, el Franco Hernández, uno de los apellidos grandes, como les decíamos hoy. Allí está en un galopecito, como disfrutando la vuelta de honor con el pabellón patrio. Qué linda, qué lindo, qué linda fotografía. Saldrache por allí con un galopecito cortito nomás, tratando de disfrutar la vuelta de honor. Aplaudan, aplaudan, aplaudan. Y es el Franco Hernández, pasador. Allí, un saludo grande a la gente de la derecha por allá. No, ¿quién es, che? ¿Algún conocido? Salió Bruno Sastre. ¡Qué linda salida, che! Mirá, aprovechemelo, Bruno. ¡Es lindo trabajo! ¡Ábranle los pingos nomás! ¡Qué lindo trabajo el ponchito arriba! Se las va tirando con lujo y le va a cumplir. Y cumplió, cumplió, cumplió. ¡Campana, campana para el jinete Bruno Sastre, pasador! Y esas palmas, compañero, sabe que estaba escuchando mientras le puedo cantar al que estaba jineteando. Otras copelas le saco, no hay criollos en Quelenque, y salen las notas buenas desatadas del palenque. Se la dedica a sus papás, a sus viejos, a su madre y a su padre, y a todos los que lo acompañan. Y nos vamos con la vuelta de honor del jinete Bruno Sastre. ¡Qué linda salida, che! Por allí su compañero con un jarrito de agua para refrescar. ¡Qué linda! Por allí aplaudan, aplaudan a este joven jinete, el jinete Bruno Sastre, payador. Le dedica a su familia y es linda hazaña. La familia que sabe los domingos lo acompaña. Ese apoyo, compañero, que le dan sobre el flete pa' que se sienta seguro, pues también el jinete. Gracias, gracias, gracias. Che, mirá, se las colocó, es lindo el trabajo. Aprovechemelo, que no se le apague el candil. Es lindo el trabajo, se las tira con lujo. Viene a visitar el otro palenque. Qué linda nota. Y campana, campana para el jinete Marcelo Jordan, pasador. Se la dedica, como les decía, a su compañera, a sus hijos y a los compañeros que domingo a domingo, sin duda alguna, andan acompañándolo a este paisano que en buena ley tiene ganada esta vuelta de honor, el jinete Marcelo Jordan. Aplaudan, aplaudan. Allí sale en un galopito tendido el jinete Marcelo Jordan. Fuerte, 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 fuerte la palma. Allí va con su hijo por delante el jinete Marcelo Jordan, pasador. Le cantaré a este jinete como a tantos le canté. Hoy lo hago justamente acá por San José. Lo felicito, paisano, lo dice el payador. Las palmas se ha ganado como esa vuelta de honor. Felicitaciones, Marcelo. Una nota bien ganada en buena leche. Allí está, ay, por allí enganchó un gateo, enganchó, que salió medio de cabecita arriba sin entender. Ahora sí, se despertó Santa Rosa, ahora empezaron a conversarse. Se las abre y se las coloca, se las abre y se las pone. Es lindo el trabajo del paisano, se las tira con lujo y campa.
campana, campana para el jinete Nicolás Betancor, payador. Hay tiempo en la libreta de los Benedictos Jurados. Enganchó un blanco, qué linda salida, che. Ahora sí entendió lo que pasaba. Ábrale los pingos nomás, es lindo el trabajo del paisano. Se los va colocando bien adelante, el ponchito arriba, bien sentado el paisano. Y le ganaban todos los tiros. Era el jinete Javier Jauregui, payador. Se va y se va, se va y se va, se va y se va, Lluvia Rodríguez. Vamos a ver qué es lo que pasa, che. Descansando la pata el coloradito, seguro. Se va a mover corcoviando fuerte. Se las va a prender el Schubert. Se las prendió nomás. Se las prendió nomás. Salió el colorado para adelante. Ahora sí entraron a conversar. Unos saltos largos nomás. Se las busca y se las pone y se las abre y se las coloca. Y no quiso mucho el colorado, que le caía en suerte al jinete Schubert Rodríguez, pasador. Estamos con el jinete Diego Galo. Estamos con Diego Galo en un tubiano, como decía el payador. Salió el tubiano, salió el tubiano, salió el tubiano de cabecita arriba en unos saltos cortones y lentones nomás, che. Unos saltos lentones nomás, qué lástima. Le abre las chimangueras y se las coloca y no quiso mucho el reservado con el jinete Diego Galo, payador. Le voy a cantar al jinete, compañero, las ocasiones.